Ingat zaman tanjidor. Ah, cap gome dulu. Sekarang udah nggak ada lagi deh gini-ginian. Pam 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 pam. Aduh, ah, babe ah. Kenapa jangan aja? Bengong aja. Duduk be ah. Ayo lu. Gimana, Kum? Lu bisa ngebenerin nih mesin? Ya bos, sabar dikit deh bos. Makanya aye lagi nyoba betulin. Dari kemarin lu nyoba melulu. Buktinya sampai sekarang tuh mesin kagak jalan. Ah, dengan gua panggil si Dul aja dah. Mudah-mudahan rusak terus tuh mesin. Iya, supaya kita nggak dipecat. Kita doain mesinnya rusak yuk. Yuk. Yuk, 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 yuk. Ya, lu gimana sih? Ya, gua kagak tahu lu duduk di pojok. Ya. Udah coba lu starter. Cepat. Dulu lah. Duk, tunggu. Terus, terus, terus. Kocok dulu gasnya, coba kocok. Ini. Kami mengkret banget injek. Jawab aja lu. Lagi, lagi. Udah, tunggu, tunggu, tunggu. Ah. Bagaimana sih, Bang? Baju gua lu dudukin. Iya, gua nggak sengaja, Dul. Gua pikir topo. Topo, oke lo topo. Aduh, apaan? Tangan gua kejep. Yuduh. Matiin tuh kontak tuh. Ah. Bang baju aja juga. Dul, jangan lupa gasnya lo betulin itu. Ya, sama air aki, oli mesin, oli gardan, sama air radiator lo tambahin Iya, deh. iya, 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 iya. Iya, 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 iya. Ngomong pinter lo, kerja kagak becus. Cerewet. Kerjaan apaan? Apaan kek supaya kelihatannya gawe? Ini lu. Mungkin dari Amerika Latin yang lebih mengutamakan keunggulan individu, skill individu sangat menonjol. Tapi untuk Kolombia ini juga karena mereka belajar banyak dari Eropa, mereka bisa memadukan skill individu itu dengan satu kerjasama tim yang bagus, sehingga ini terbukti dalam pra-Piala Dunia di Amerika Latin mereka bisa mengalahkan seperti Argentina 5-0 bahkan di kandangnya sendiri. Itu suatu prestasi yang sangat luar biasa. Nah, kita nanti akan kita lihat bagaimana setelah di dalam Piala Dunia itu sendiri, apakah Kolombia bersinar secerah ketika dalam Piala Dunia. Demikianlah pemirsa, kami harap Anda sudah menyiapkan kopi Anda di depan televisi dan tentunya pertandingan sangat menarik. Namun sebelum kita menuju pada Hei! Setan lo! Bikin jantung gua pencopot. Anak siapa sih lo? Dul, Dul. Trompet lu dibakar main no, si Atun. Dia. Ntar juga dia kualat itu. Biarin aja. Apa-apaan sih lo mainan begituan? Ah. Nah, Syukur rasain ketule lu sama orang tua. Hah? Makan pencarian lo. Nah. Aduh, Be. Be. Apa nih, Be? Aduh, Be. Aduh, Be. Nyangkut nih, Be. Aduh, Be, tolong atuh, Tun. Be. Aduh, atuh. Lu bercanda apa main-main beneran tuh? Hah? Lu Aduh, Be. Cepet nih, Be. Aduh. Aduh, lu kenapa mainan gini ya? Kurang kerjaan. Bangun, bangun, bangun. Aduh, gimana ini? Dol! Dol, si Ato dimakan trompet, Dol! Aduh, nggak bisa, Be. Dol! Dol, Lela! Angga, tolong, Dol, mantul, mantul. Apa sih? Ribut aja. Atau digigit. Apa sih, Bang? Cepet, Dol. Aduh, ada lo, WhatsApp. Cepetan. Ngapa sih Atun? Atun digigit. Trompet. Lu sih, Ibu. Sakit, Be. Nah, dari dulu juga aku emang begitu ya, Atun. Gimana dong? Nggak bisa, Pak RT. Aduh, aduh. Aduh, mata, Be. Aduh, ecek. Aduh, Be. Aduh, aduh. Eh, lo tolong cepetan adek lu wafat. Pertahankan nyawa lo. Dol, Mak. Kenapa? Lela. Hidung abang lihat malah jengking. Bibir lo yang digigit kuaci. Wah, gua jadi bingung dah gimana sih Beneran, Bang? Siapa duluan, eh? Yang Pak RT, dengerin. tolong dong. Lah, gua aja. Kagak rame, dulu. kagak rame. Enggak pengen tawa. Itu jangan gerak gini, jangan. Aduh, aduh. Dol, main deh. Mangga ini. Kualat lo, kualat lo. Udah, kuat. Angkat lu, angkat lu nih. Nggak bisa jadi begini, Bang. Aduh. Emang ini trompetnya bikin sial aja nih. Trompet disalahin. Dia yang badung. Ya, lu mau ngapain? Ke belakang. Lu tekan. Sakit dong. Terlepas pahanya lo. Belakang, belakang. Putar, putar. Putar, putar, putar. Oh, Aduh, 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 aduh. Nih, yuk, yuk. Aduh, aduh, jangan, aduh. Kenapa sih, Abang? Aduh, Jangan ditarik, tarik begitu. Sama dicopotin, segoyang situ. Aduh, sakit, aduh. Lepas lo. Udah. Bawa ke tukang las aja dah. Apaan dilas emang lo kira kenapa? Enak aja nih wasiat gua. Enak Eh, wasiat-wasiat yang penting copot. Adek, lu Jangan nyantar rusak ah. Udah. Bawa ke tukang las. Masa nggak bisa keluar sih coba? Biar susah. Dorong, dorong. Ayo terus, Makanya, lagu sih lu. Malu, Ayo, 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 begini terus. Makanya kalau dibilangin lu masuk aja lu. Hati. Eh, lu nonton. Rawan gitu. Nggak tahu bentar lu cobain dulu. Ya, ini lah, Pok. Sengaja. Main aja sih. Naik, Bang. Abang naik duluan apa? Tanggapin, tanggapin. Tanggapin. Bisa, bisa. Muat, muat. Muat, muat. Eh, Ya, nggak muat, nyangkut nih. gua ini gua pedet ini. Bentar, tuh, sebentar, sebentar nih. Tahan aja tuh, tahan. Udah, sendiri aja deh. Lu jatuh. Naik, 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 naik. Dra, lu kesana dong. Aduh, Gua di mana nih? gimana sih? Gimana dong, nih? Terus, terus. Mana gua tahu. Lu, cepetan lu. Bentar, Be, ini lagi di kantor nih, nggak Ada lu kuat. kejepit nih. Eh, lu pegangan aja sini ya. Lu pegangan aja. Pegangan aja. Gua angkat dah. Dul. Bentar dulu. Eh, ini saya naikkan dari mana? Saya. Dari situ, dari situ aja dong. Lu naik sini deh, di sini deh. Dari mana? Ya, Bang. Kaki saya pegangin. Nah, lagi. Ya Allah, lu mana? Iya. Terus dorong. Kagak kuat guanya. Alah. Ginian. Ayo, ayo, ayo. Terus, ayo, terus. Dah, dah. Nah, terus. Cepetan Lu ngapain, eh? Eh, buka kap dulu. Ah, Lah, sana dong, dorong. yang mana nih gua kerjain sih? Tunggu, tunggu. Ewen dong, mulut doang pada berisik. Ah, Bagaimana sih lama banget? bentar. Keburu adek lo. Meninggal nih, aduh, wey. Tahan, tahan. Aduh, mainan lu sih. Dulu itunya dulu. Bang, selimutin, Bang. Selimutan mana yang selimut? Lu tuh sama si Mandra. Masa selimut emang lu kira kasur? Selimut. Itu lu atuh. Rada, tolongin ini, Bang. Ah, nggak ada aja dah. Nih. Eh, jangan gituan dong. Mana, gimana? Dul, cepat. Ah, nggak ada aja dah. Tuh. Makanya kalau dibilangin dia denger. Bukan kalau dibilanginnya. Udah rapi nih. Pada mau kemana? Eh, tuh si Gavin tanya tuh. Mau kemana nih, Pok? Ada apa sih, Bang Tenang, Rahim? tenang, jangan Itu nangis. aneh perlu sidul, mesin aneh di pabrik macet lagi. Sidul, si pabrik macet lagi, mau mati lagi. Ini anak gue mati, lu diem aja. Bang, kalau aneh nggak produksi sehari rugi dong aneh. Ah, emang pikiran lu duit mulu. Ah, urusan ini deh. Apaan? Tolongin kagak, gimana? Yaudah aneh tolongin kenapa Eh, nih? dorong, dorong, bantu deh. Apaan dulu? Bang, bantuin dong, Bang. Aduh, gimana sih, Bang? Lu, dorong ke sana, mundur. Oh, waduh. Maju, maju, maju. Aduh. Maju lagi, maju lagi. Iya ngapa? Nah, abang kan mulut doang bang, berisik. Cepetan dong dorong ini anak. Sakit gimana nih? Aduh. Nah, yuk. Kenceng, Bang, pegangnya. Tahan, tahan. Ya, rugi dah gue nih hari. Kagak apa-apa. Ya, kena pusernya. Ini gimana nih? Trompetnya mesti dipotong. Hah? Dipotong? Gimana dong, Bang? Udah bang, alas aja. Diam, diam, diam sayang, diam. Udah kita ke puskesmas aja deh, Nyak. Ntar trompetnya rusak lagi. Bukan mikirin adek, lu trompet lu pikirin. Nah, udah bang, alas aja dah. Enggak. Lu nggak berani kan? Udah nggak jadi aja dah. Ntar trompet nggak terlepas, anak gua badannya hancur. Udah. Kita ke kesmas, ke kesmas. Iya. Lu masuk duluan. Ntar dulu dong. Hah? Bikin. Pusing jadi urusan. Jangan ngomel mulu bang, malu kan sama orang. Abang kan bisanya ngomel doang. Cepetan, ya. Udah lo cepetan. Buru. Jangan. Ah, Ah. Gimana? Bisa nggak? Bukannya nggak bisa, Pak. Kita tidak punya alat untuk bedah. Lebih baik Bapak ke rumah sakit besar aja. Rumah sakit besar bagaimana? Nah ini kan rumah sakit. Maksudnya rumah sakit umum, Be. Jadi nggak bisa nih? Nggak bisa, Pak. Aduh. Aduh. Bawa deh. Dul, bawa deh, Dul. Mana, Bang? Mana nih cari rumah sakit gedean lagi deh? Ini jangan Ya, ya. Pelan-pelan. Aduh. Ibu ini pakai tawain lagi emang gua. Tongkongan apa ditawain? Ini. Jangan, jangan. Lu sih. Mainan kayak yang lain apa ya? Ya, ngomel mulu abang nggak bisanya. Ayo dong, gua naik duluan. Gara-gara aja sih. Ini gua pegangin, ini gua apain dulu? Naik, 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 naik. Gua kagak repot naiknya. Bentar, gua sakit gede. Ya. Gua habis napasnya nih. Eh. Siap, siap. Ah. Ayo, cepat. Lo bikin susah orang tua aja lo. Udah. Takut apaan? Enggak. Malu, Bang. Jangan ribut mulu lah, malu. Takut apaan sih lo? Ayo. Takut disuntik. Siapa yang mau nyuntik lu? Paling juga tuh jarum bengkok. Nah, badan lu juga gede. Ya ampun, badan udah bengkak begini takut mau suntik. Jangan takut. Jarumnya segede upil. Abang, aku takut, Bang. Gak apa-apa, ayo udah deh. Enggak. Cepetan deh, daftar. Daftar lu aja dul. Ntar gua ditanya paspor lagi. Boleh deh yuk. Cepetan. Ini ya. Tenang, sayang. Ya, tenang, sayang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oga, juragan dibius. Atun, kemana lu? Balik, Tun. Oga. Kemana? Oga, Oga. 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 Lah, bagaimana nih? Abang sih bukan dipegangin. Pegangin, gua juga serem liat Jaxian. Kau meleset ke sini, gua yang kena kebius. Lu bengong aja. Ke sana. Udah, cepetan. Ah, Atun. Nggak boleh sih, lu. Kalau ditangkap orang lu, yang sangka maling lu, sangka maling. Ya nggak apa-apa lu. Ya, juga lu. Aku nggak mau dibius. Ya, jangan. Ya, habis gimana kalau nggak dibius? Susah kan lu. Ya, agak mati, Neng. Be, nggak mau nih, Be. Oga. Dulu. Iya, tunggu, ini berat. Gendong. Meletet, gua meletet. Obat biusnya gimana tuh, obat biusnya? Bius, ntar lu, gua bius. Ah. Nggak apa-apa, sayang. Ayo, pulang, pulang. Ampun. Bawa ke sana. Bawa. Bang, jangan paksa, Bang. Nggak apa-apa. Atau kita bawa ke ini aja ke dukun beranak. Ya, Abang, masa iya dibawa ke dukun beranak? Ayo, Ya kalau lu bisa pencet ya. Jangan paksa, jangan paksa. Nanti dia ngapa-ngapa lagi. Ya, bius nggak apa-apa, takut lo. Kenapa bisa begini sih, Neng? Apa? Kalau si Atun nggak bisa juga dikeluarin dari untuk trompet, gimana ya Bang? Tahu deh, gue juga bingung. Kelewatan nih. Abang sih, orang kata tuh trompet, potong aja biar gaji. Nggak boleh. Coba kalau boleh. Kan dari tadi juga udah kelar. Enak aja lo ngomong. Lo mau kualat? Hah, dipiara aja bikin susah tuh trompet. Apa lagi lo gergaji? Emang tuh trompet ada penunggunya, Bang? Iya kali. Siapa yang tahu? Biasanya semua barang kuno ditungguin jin. Nah kalau semua barang kuno ada jinnya, oplet abang juga ada jinnya kali ya? Iya kali. Biasanya jinnya gondrong. Lo tuh. Ah, orang ngomong bener-bener ah. Tolong dibeliin minyak kelapa nih. Minyak kelapa? Iya. Berapa? Penuhnya aja. Penuhin. Udah lo jangan banyak ngomong. Berangkat sana beli. Bentar ah. Nih. Ya gopek penuh, Bang. Pakai aja duit lo dulu. Ya ampun, abang sih kebangetan dah. Awas ya, kalau saya kagak pulang jangan dicari ini. Emang lu mau ngapain? Gak mau, saya ditahan. Lu jangan nyolong lu. Jalin. Wah. Waduh, lu tanah. Ini apanya? Perutnya kejepit, aduh. Gimana dong lama bener ya. Oh, sabar. Orang sabar disayang Tuhan. Aduh, sakit, aduh. Aduh. Bu, ini minyak nih. Iya, bawa sini, Neng. Sini dong. Lu diapain, Tun? Cepetan. Aduh, itu bohong. Nih, Bu. Saya nggak mau ngeliat. Bu. Cepetan, Coba diri, Neng, coba. Aduh. Aduh, ini mesti dipotong. Iya, apanya yang dipotong? Hah? Dipotong? Bajunya. Apa yang dipotong, Pak? Perutnya. Pelan-pelan ini juga. Dikasih minyaknya, Bu. Aduh. Ini kok digulung? Si Atun diapain sih itu? Gua tahu diapain. Apa sih? Aduh, licin nih Atun. Gua rasa segitu banyak tuh minyak buat goreng si Atun kali ya. Minyak lu ngomongin ah. Ya, si Atun. Jadi pisang molen dah. Unti. Besok-besok jangan main-main gituan lagi ya. Iya, Be. Tinggal goreng doang lu. Ayo, Bang. Nah, bisa kondangan dah sekarang mah. Waduh, terima kasih ya. Ibu Ya, udah bantu keluarga sama-sama. saya. Ya, si Atun bisa keluar dari Ya. lubang gituan ya. Ya, jangan lagi, Pak. Iya, Mainnya kagak. Kelewatan itu. Emang bandel ya. Iya. Ya, Kang? Iya. Ya sekedarnya ya. Biar ridho ya. Iya, Wah, iya. Untung ada ibu. Kalau nggak ada ibu, ya nggak ada ibu. Iya. Ya. Assalamualaikum. Aduh, Waalaikumsalam. Yuk. Ya, 2000.